ahorita está completamente frío. No le he prendido. El ruido que están escuchando es de aquel. Aquel se le puso el clutch nuevo a ese 3000 GT. Pero a ver si no me confunde el ruido aquí con el ruido de aquel. Que se está calentando. Y el problema que trae este carro es que trae un ruido y trae una falla de cilindro. Entonces vamos a darle marcha. Aquí está la llave. Se puede notar el ruido. Ahorita voy a poner el escáner para ver qué cilindro es el que me está haciendo el misfire, porque el dueño ya le cambió. Dice que ya le cambió tanto bujía como bobina y también inyector, pero aún así sigue fallando y aparte hace este ruido. Entonces voy a revisar ahorita con el escáner a ver qué cilindro me está dando, y pues ya se reemplazó esto, entonces voy a tener que revisar la compresión del cilindro, porque al parecer parece que es un ruido del lifter. Es posible que el lifter esté quebrado o el árbol de levas. Entonces voy a checar compresión, y si está muy baja entonces voy a tener que quitar la cabeza del lado que esté marcando misfire, el cilindro, falla de cilindro, para revisar si hay algún lifter quebrado, porque ese ruido no se le quita, así como lo oyen, así me lo trajo. Entonces vamos a tener que revisar, que aparentemente sí oye un ruido como de lifter. Ok, entonces voy a poner el escáner para empezar a revisar qué cilindro es y hacer el diagnóstico para ver qué problema presenta este Chevy Suburban. Bueno, ahorita estoy haciendo una prueba con mi escáner. Estoy revisando el misfire o la falla de cilindro por cada uno de los cilindros. En el 1 ahorita no presenta nada. 2, 3, 4, 5, 6, 7 y 8. Todo marca bien hasta ahorita, pero sigue siendo el ruido y tiene la misma falla. Lo que estoy viendo que en la historia de cada cilindro, en el 1 tiene 371 misfires, el número 2 tiene solamente 14, el 3 tiene 0, el 4 que es 3198 misfires, que es el más seguro que está fallando, que es el 4, y el 1 que es el que tiene misfires. Todos los demás pues son pocos historias solamente, pero el problema aquí parece que se va a presentar en el cilindro 4 y en el 1 mayormente, que es el que tiene más misfires. Entonces voy a revisar el 1 y el 4. Voy a revisar compresión, porque posiblemente ese lifter, uno de esos dos lifters, estén dañados en el 1 y el 4. Entonces voy a revisar compresión en el 1 y en el 4 para ver qué es lo que me da de compresión. Ya se quitaron las cabezas, la 2013 Suburban. Entonces aquí están los lifters, son los normales. Entonces nos estaba fallando el número 1, que son estos dos. Entonces este está pegado y este es el que estaba causando el ruido. Entonces aquí están los demás. Estos son los que están bien, pueden ver. Entonces vamos a cambiar, aunque está dañado, cambiarlos todos de una vez, dependiendo lo que quisiera recomendarle, cambiarles todos. Entonces, ¿por qué? Porque ya empezó uno, entonces los demás van a empezar a fallar también. Entonces
Vamos a quitar las cabezas para poder quitar los lifters. Y el árbol se ve bien. Aquí parece solamente el problema es los lifters, que hay que reemplazar junto con empaques. Esta es la parte nueva del dealer. Se puede ver aquí el empaque, la diferencia, y se puede ver la diferencia en el empaque de esta placa, que ya lo habían cambiado. Este empaque pues no es el original. El original viene siendo este, y aquí en el número 1, que viene siendo este que cargaba los lifters, estamos viendo que está algo mal. ¿Qué es esto? Esto que es lo que causó que el lifter no cargara bien de aceite y causara daño en los lifters. Entonces, por eso es que la pérdida de presión no llegaba bien hacia el lifter y causó. Entonces aquí es recomendable, por eso siempre comprar toda la pieza sin tener que mover nada, para que no pase algo como esto, como en este caso, que le cambiaron solamente el puro empaque. Pero como no pueden quitar esta pieza, todo esto, dejaron todo igual, y por lo que se puede ver aquí, pues causó el problema de pérdida de presión. Entonces siempre tomar en cuenta a cambiar la pieza completa y no tratar de hacer algún trabajo a medias para que no vuelva a pasar esto. Ahora se oye desde aquí. Como la banda, la seca. Está listo, ya terminada. Ya no hace ruido. Y la presión de aceite, pues ahí está lo normal ahorita. Ya después de la temperatura que está a la mitad, eso es lo normal. Ya corriendo, pues tiene que subir un poco más sube la presión. Está subiendo.